Raws li qhov nej pom no yog peb tuaj ua txiv toov laj yom, peb tuaj tsuam txiv toov laj. Ua ntej peb yuav tau coj los tsuam li no yog peb yuav tau nce mus txo thiab. Thaum peb txo tag lawm, poob los tag peb mam li muab coj los txiav ua ib lub ib lub ib lub li no. Muab lwg tag li no no ces peb mam coj los hau rau hauv lauj kaub na yom. Hau rau hauv lauj kaub. Thaum peb hau hauv lauj kaub peb muab hau siav lawm ces peb mam coj los npo coj los ua ib pawg ib pawg peb mam tsuam. Raws li qhov nej pom no, cov sab nej pom nyob sab nraum no yog uas cov plhaub lawm xwb na yom. Kuv yuav coj nej mus saib cov noob txiv toov laj uas peb tsuam tau seb zoo li cas no na. Cov txiv toov laj uas thaum peb coj los tsuam tag ces yuav cov noob dawb dawb li cov nej pom no. Tej lub hlaws thiab zoo nkauj tshaj plaws li, thiab kuj ntxim qab kawg nkaus li thiab. Siv coj mus ua qhauj noom los yog tias ua nab vam los yeej tau ib yam nkaus na. Cov noob txiv toov laj no yog ib co uas khwv khwv siv xwb na yom. Coj mus ua qhauj noom noj los yeej tau, ua nab vam ua dab tsi los yeej tau tag nrho na. Peb sawv daws txhua leej txhua tus los yeej rau siab kawg nkaus li thiab tsuam txiv toov laj na yom. Tsis hais tus laus tus hluas me nyuam yaus yeej khwv ib yam nkaus li thiab. Sab kawg nkaus na kwv tij neej tsa na, yeej tsis hais tias yooj yim thiab yom, yeej yooj yim thiab tiam sis nws kuj tsis yooj yim thiab. Khwv npaum li no na. Thaum peb ntov tau los ces peb muab coj los txo, peb muab coj txiav ua ib lub ib lub li nej pom no na, peb coj los hau li no. Thaum peb hau tau li no siav siav lawm no ces peb mam coj los tsuam ib yam li puag ta uas kuv thaij tau nej tau pom los ua ntej ntawd. Lub sij hawm peb hau siav lawm peb muab coj los npo ua ib pawg ib pawg, nchuav rau cov ntaub ntawm no, ces peb mam coj los tsuam raws li nej pom no. Khwv tshaj plaws na niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Peb Hmoob lub neej ces txoj kev nrhiav noj nrhiav haus khwv noj khwv haus yeej zoo li no xwb na. Rau qhov peb tsis yog ib tug neeg uas ib yam li tej hais, tsis zoo li tej mab sua yus tsis muaj nyiaj yuav mus ua lag ua luam na yom. Ces peb kev khwv nyiaj khwv txiaj hais lais dai rau yus lub qhov qhua, nws yog ua li no xwb na. Yeej yog tias nyuaj tshaj plaws li thiab. Cov no yog cov thaum peb twb muab ntov vau los lawm ces peb ho mam li muab txiav coj los ntim hauv hnab no na yom. Coj los txiav ua ib lub ib lub ib lub coj los lwg ua ib lub ib lub rau hauv hnab. Thaum peb ntim tau hnab no ces peb mam coj mus hau li puag ta uas kuv tau thaij rau peb saib dhau los ntawd. Ces cov uas peb txo yog cov nyob hauv no na. Cov no peb twb muab txiav tas rau hauv hnab lawm. No yog thaum peb ntov vau ces yuav vau los li no na yom. Raws nej pom no, ces peb mam li txiav pem no los. Tsob no yog tsob toov laj na uas peb ntov vau na yom. Vim tias tsob no yog ib tsob uas loj thiab siab heev, yog li peb thiaj tsis muaj peev xwm nce tau na yom. Ces peb thiaj li ntov. Lub hauv paus yog puag tid na, puag tim lub pob zeb loj loj tid los puag tim no ntag, siab tshaj plaws. Qhov no yog cov peb nyuam qhuav muab coj los hau na. Peb muab coj los hau, qhov coj los hau ces zoo li no na yom. Tiam sis thaum peb hau tau lawm no ces zoo nkaus li nws kuj daj daj lawm thiab. Saib na niam txiv kwv tij neej tsa, peb Hmoob lub neej khwv noj khwv haus yog muaj raws li nej pom no xwb na yom. Ua thiab cia siab tias peb ib tsoom saib los yog ib tsoom phooj ywg niam txiv neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus yuav nkag siab txog peb txoj kev khwv noj khwv haus uas peb Hmoob lub neej nyob rau yav hauv sab, peb khwv nyiaj khwv txiaj yog peb khwv li no xwb na yom. Vim yog peb tsis muaj nyiaj muaj txiaj, tsis zoo xws tej mab tej suav uas peb yuav mus ua lag luam lwm yam kom mus tau li tej mab tej suav. Qhov no yog peb Hmoob lub neej txom nyem, peb khwv noj khwv haus raws txoj kev ncaj ncees, txoj kev dawb huv ntawm peb haiv Hmoob. Vam thiab cia siab tias thaum kawg no nej ib tsoom saib sawv daws yuav pab txhawb nqa peb thiab yom.